Creole, sir. Yes, yes, obviously. Okay. I'll speak in English after that, so to make up for it. That's fine. Yeah. Alor, e mo remersie zot pou zot prezans, bann manm de lapres, pou sa vizit ki nou'nn fer isi a Tamarind Falls. E sa vizit la, li inskri dan kad enn state visit ki le Premie Minis inn fer an Inde, il y a quelques semaines de cela. Dan kad sa vizit la, mo ti enn bann manm de la delegasion e nou finn diskit longman de nou problem energetik avek laparti indienn, avek le gouvernman indien, avek le Premie Minis, hein, Modi. E a la limier de sa bann diskision la, Lenn finn dakor, le gouvernman indien finn dakor pou ki li anvway enn state company, enn konpagni indienn, dan le kad d'enn agreement G2G, pou nou fer isi a Tamarind Falls, sa ki zame, petet dan Moris, mo pa konn dan Losean Indien, inn fer sa ki nou apel enn floating PV de 17.5 a 20 megawatt. Kifer mo pe dir 17.5 a 20 megawatt? Parski laparti indienn pe dir nou ki zot kapav, petet, avek bann pano ki zot ena, bann panels ki zot ena, zot kapav al ziska 20 megawatt. Donk, nou finn longman diskite avek laparti indienn an Inde. Mo finn ena enn rankont avek le minis indien du power, hein, le power, Minister of Power an Inde. Mo finn ena enn rankont avek le minis de lenerzi renouvlab an Inde. Mo finn ena enn rankont avek le Director of International Solar Alliance. Alor, tousala finn debous lor sa agreement ki nou'nn arive la, se ki laparti indienn pou avoy enn konpagni, NTPC, am I right? Yeah. NTPC. Ok, NTPC, enn parti, enn state government company, kot li pou vinn fer sa montaz la, sa proze la pou nou, e pou ki nou lenerzi renouvlab, nou par de lenerzi renouvlab, kouma nou dir, li redemare. Il y a pas que ça. Il y a aussi plusieurs projets ankor ki pe vini, me sa se enn komansman. Dan sans ki, ou kone, nou reset nou target de 60 %, pa 2030, me 2035. Savedir 10 an. Savedir, nou reset tou. Pou ki sa ki nou pou al fer la, fode ki nou donn nou le mwayin de le fer, hein. Mo pa le viv lor rev, mwa, konbien fwa mo'nn dir sa, mo pa enn rever, mwa. Mwa, mo le kiksoz ki avanse e ki avanse dan la bonn direksion. Sesi di, nou pou ena loner resevwar a partir de la semenn prosenn, le 13, kan le 13? Lindi. Lindi. Lindi le 13, laparti indienn pe rantre, bann teknisien de sa konpagni la pe rantre, avek bann teknisien de Indian Oil ki pe rantre an mem tan. Indian Oil osi, li pe vini pou laparti LNG, hein, am I right? LNG. Donk, zot pe vini enn delegasion, enn for delegasion de teknisien. Negosiasion pou koumans ouver avek le CEB, minister, avek minister de Finans, pou ki nou avans vit, pou ki enn PPA tre vit et signe avek laparti indienn, kouma swete par le gouvernman morisien e par laparti indienn, le gouvernman indien. Donk, mwa, mo swete ki sa al tre vit. Mo kontan ki se enn, kwa, enn pionie dan sa laliny la. Les techniciens du CEB sont là, que ce soit Monsieur Makoun, Monsieur Saman, Monsieur Leximon et le chairman, Monsieur Fakim. Donk, mo anvi ki sa al vit, mo anvi ki, zot inn dir mwa 15 a 18 mwa. Kan nou ti koze an Inde, they talk about 15 to 18 months. I told them, mo prefer ki sa fer dan 12 mwa. Hein? Nou ena enn irzans. Nou ena enn irzans aktielman. Nou ena enn irzans enn tipe plis kan nou pou koumans rant dan lete kom il se faut. Donk, mo pe demande ki omwin 12 mwa, sa floating PV de 17 a 20 megawatt la, li kapav pran form e li vinn lor rezo. Petet bann kamarad zournalis ki'nn vini, zot pou trouve ki nou ena, CEB ena de farm. Enn de 8 megawatt, enn de 2 megawatt, zis akote. E mo'nn konpran avek bann teknisien di CEB ki nou pou kapav fer isi, Tamarind Falls, e le 10 megawatt akote, zot kapav charge bann batri dan enn sel fason. Donk sa pou ed nou, parski nou pe aste dorenavan bann batri de 3 zer de tan. Arete avek bann batri de 30 minit, parski nou lapwint nepli 30 minit, nou lapwint pe vinn de 6 er a 9 er diswar. Donk, nou pe bizin reaziste nou bann stratezi. Donk, vwala, grosso modo, mo bien kontan, mo remersie ankor enn fwa the government of India, the Prime Minister Modi, hein, Your Excellency, hein, ki ed, you help enormously on this project, hein. We met, we spoke about this project before going to India, hein. So, thanks on behalf of the government of Mauritius, on my behalf. So, e mo espere ki nou fer sa tre vit, hein. Li pa enn, ena plizier proze ki pe vini, bann laparti indienn pe vini, e nou ena osi bann proze de agrivoltaik, savedir legim plante e lagrikiltir, me lao bann pano parey. Kouma nou pe met lor delo, set fwa si nou pa pe sanz natir terin. Nou ena osi bann 10 fwa 10 PV ki pe lanse, nou pe sanz striktir la, nou pe atann Minister Finans. Minister Finans donn nou so agreement pou ki nou kapav lans bann proze la. Nou ena osi bann gro proze pou bann lagrikiltir, 3 fwa 40 megawat. Nou ena eolienn, nou ena eolienn a Plaine des Roches. Deza ena laba. Ena fizibilite, ena tou, nou kone ki pwisans divan, nou konn tou laba. Nou pe demande ki nou kapav fer enn extansion sa park eolienn de Aerowatt, mo krwar, si mo pa tronpe, a Plaine des Roches, nou pe demann extend li, mo krwar, 10 a 12 megawat, pou ki nou ena enn bouke, nou ena enn bouke energetik de tou. Donk, tousala pou dir ki lenerzi renouvlab, li le premie lor nou azanda. San oubliye, e mo krwar Misie Kalile la, li kelkepar la, ou la mem, san oubliye ki nou ena osi enn gros kanpagn defisians energetik ki pe lanse apartir le 15 oktob. Ale, le 15 oktob, mo ti demann enn tipe avan, zot pe repous mwa sa kou la, hein. Wi. Alor, enn gros kanpagn defisians energetik. Kot MBC, tou bann radio, bann radio on the net, zot tou pe donn enn koudme, nou pe sign enn agreement avek zot pou ki sa kanpagn defisians energetik avek bann lotel, avek bann gro fourniser kouran, li permet nou ekonomiz ant 35 e 45 megawat, hein, apepre. Otour de 40. Si nou resi gagn 45 megawat dan enn kanpagn defisians energetik, pou enn gran avansman pou nou. Hein? Parski, kouma mo dir toultan, megawat ki pa servi, nou apel sa negawat, se lenerzi renouvlab, a mon avi. Li inportan. Donk, sa kanpagn defisians energetik ki pou lanse le 15 la, se enn gros kanpagn dan lepei. Kot tou zournal, tou radio, MBC, bann radio anlign, tou konserne. Hein? Alor, nou pou viz lepiblik, nou viz bann gro konsomater, nou viz bann lotel, agreement pe signe ou fini signe. Si mo pe demann, si pa ankor signe, mo pou irite la. Alor, fini koumans signe avek bann lotel, avek bann gro fourniser, pou ki dan sa 8 mwa, 7 mwa ki devan nou apepre, hein, donk 6 mwa devan nou, lete ki pe atann nou la, nou tou ansam, nou kapav pas sa san ki nou koz load shedding, blackout, partial load shedding. Donk, tousala, se bann, biensir, bann lepe Damokles ki lor nou latet, me nou bizin kapav, ansam avek tou dimoun, e mwa, mo krwar sa, mo amenn enn papie o kabine lor sa laliny la, e mo konfian ki nou pou kapav zere kot bizin zere, me ena bann inprevi, parski nou kone enn kou laz de bann masinn. Me kifer ou swazir laferm isi, alor delo, parski delo, elektrisite, pa fer bon menaz normalman. Non. Ou kone, ziska ler, depi 10 an, mo pa anvi rant dan blame game la. Depi 10 an, inn promet nou gro kiksoz. Ti ankor rapel, 60 poursan lenerzi renouvlab 2030. 2030 la, dan 5 an sa. Nou 2025 la. E ou kone konbien nou ete? Nou sorti 24 poursan, 23 poursan an 2024, nou vinn 16, 17, 18 poursan. Ale, ou le donn 19 poursan osi. Savedir nou regrese. Savedir ki problem la ti ete? La, mo'nn vini, mo'nn trouve lalis datant, gro. 250 megawat, 300 megawat, sa misie la ti, ou rapel la, ti pe explik mwa kouma premie zour mo rant minister. Me tousala, mo pa viv dan rev, mwa. Mwa, mo anvi kiksoz. Kan mo'nn ekoute, kan mo'nn demande, mo'nn trouve ki problem, gro problem, se terin. Terin, gro problem. Enn kikenn inn dir li pou fer sa isi, apre 3 an, al trouve ki isi la pa kapav fer, parski lagrikiltir ena enn proze pou sa. Ler li pou fer li akote, lagrikiltir apre 2 an, 3 an, trouve terin la pa pou kapav done parski ena enn problem wayleave. Ou trouve bann proze ki ena. Pa bizin mo sit ou kantite proze, ni Eau Rose, ni Corexsolar, enn pake pe atann. Me antretan, ki CEB fer, hein? Antretan, kan inn ariv ler pou la demann sur le rezo, CEB ki li fer? Li pe viz, la demann pe krwat. Me ariv enn moman, 2026, kan la demann pou ena, devlopman ena, CEB bizin donn kouran li. Me si ou pa pare, ki arive? Antretan, ki nou fer? Nou ariv dan sitiasion kot nou ete zordi. Se pou sa ki mo rezon. Le pli gran ki pou bizin blame, mo pe atann enn PNQ ou sa enn kestion lor la, mo espere, avoye, pou ki mo dir kisannla ki bizin blame. Donk, se pou set rezon, pou reponn a ou kestion, ki nou pa pou miz zis lor later. nou viz osi lor delo. Delo la, la, li pa pe blok personn. Delo la servi pou vir enn hydro pou donn kouran. Nou met pano lor la kouma pe fer partou. Nou pa premie o mond pe al fer sa la, hein. Bann Indien, ce sont des spécialistes dans la matière. Zot fer li partou. Donk, delo la, la, rezervwar la, la, li pou sebe, nou pa bizin permi, nou pa bizin wayleave, nou pa bizin permision. Li fasil fer. Se pou set rezon ki mo dir, an 12 mwa, nou bizin kapav fer li. Donk, se pou set rezon ki nou pa pe al zis lor delo. Nou pa pe al zis dan pano fotovoltaik lor later. Nou pa pe al zis lor eolienn. Nou pa pe al zis lor agrivoltaik. Lagrikiltir, dir mwa. Lagrikiltir, dir mwa ki se, terin la, nou earmark sa pou lagrikiltir. Ok. Nou fer agrivoltaik, gard ou la, ou plant ou, kouma apel sa? Letchi, sa ki ou le, nou, sousou, si ou le. Me lerla nou met pano lao, sa pa deranz personn. Donk, nou bizin kapav, tou dimoun trouv zot dan sa bouke enerzetik. Se pou set rezon ki nou vinn lor delo isi. Misie Minis, semenn pase, finn ena enn defisit 55 megawatt sur la grille nationale. Eski avek lete ki pe vini, ena surkonsomasion, eski nou a risk ankor pou gagn ankor bann defisit? Ou kone, dan sa sekter kot nou ete la, le risk est toujours là. Hein? Se pa enn sekter kot, kouma dir, ou dres lorye, met latet lor lorye ou dormi. Non, se enn sekter kot ena bann inprevi. Ou bien kone ki laplipar bann masinn du CEB ena plis ki 25, 30 an. E ou kone kan enn kiksoz koumans dan laz, wi, toulezour enn ti douler lipie, enn ti douler, pa problem leker, enn ti problem tansion, enn ti problem diabet. Bann IPP, ki plis ou mwin preske 50% avek nou prodiksion. Me zot ariv parey, hein? 30 an. Extension pe done mem. Donk, nou retrouv nou zordi dan enn sitiasion, mo retrouv mwa dan enn sitiasion kot avek enn park termik de 400 megawatt de vie, de viey megawatt. Alor, me, a tou moman, kouma CTDS ti andeor lot zour, CTBV ti andeor, pa enn fwa zot andeor. Nou isi, nou ena bann masinn parfwa ki ena bann problem, maintenance, ni kole. Donk, sesi di, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot ena bann inprevi. Be sa risk de blackout ki zot ti anonse an debi dane, be eski evantielman li pou vinn enn realite? Get sa, mo'nn dir ou ena bann inprevi. Nou pe fer tou avek bann teknisien pou ki nou kapav minimiz bann inprevi ki ena. Be, nou pe esey amenn sa kanpagn, hein, lefisians enerzetik. Lefisians enerzetik, se fer nou pou gagn 45, 50 megawatt dekonomi. Savedir, lor laliny pa pou bizin sa, sa pou permet nou zer lasitiasion. Se pou set rezon ki nou vinn avek sa kanpagn lefisians enerzetik la. Se enn kanpagn ki ti bizin koumanse depi tre lontan. Mwa, mo krwar dan lefisians enerzetik. Mo pa kone kifer 10 an pa finn fer. Lefisians enerzetik, konsiantizasion, tousala, pou mwa, li lor mo lazanda, li. Mo krwar ladan. Parski li permet ou pa al kre bann santral, li permet ou pa al konstrir bann santral. Si toulezan ou frenn lakrwasans dan sans ki ena enn ekonomi denerzi. Donk, tousala pou, me les imprévus sont là. Mo pa la pou fer per, ni mo la pou tro rasire. Les imprévus sont là. E a tou moman, enn masinn kapav tonb anpann. Se pou set rezon ki nou bizin ena lapopilasion ki ekout bann mesaz ki pou sorti e pou reazir kouma bizin reazir. Ou krwar dan baz, dan Ou kone mobil, santral mobil ki ti pe rod instale avek kat bid ki pa responsive. Ouais. Ce qui se passe, c'est que nou, se, mo pa'nn anvi demin kikenn dir mwa ki mo pa'nn explore toutes les possibilités. Se mo rol. Mwa minis, mwa minis de lenerzi, dan lasitiasion kot nou ete, sete mo rol pou explore toutes les possibilités. Mo pa kapav pli kone ki tou dimoun e dir ki sa, mo lav lame ar sa. Non. Mwa, mo krwar ki nou explore tou. Ke se swa barz, ke se swa le mobile trailer, zot CEB pe etidie, so bann teknisien pe etidie sa, sa ki ena. Zot a deside, le board va deside ki laliny pou pran. Le board va deside à la lumière de ce ki Evaluation Committee, Tender Committee a donn li, li a gete. Me antretan, letan pres. Nou ariv oktob. Letan pres. Lete, enn kou li rantre, enn kou li pa rantre, enn kou li rantre, me enn moman lete pou la. Donk, mo pa kapav atann. Mo'nn deside ki lakanpagn defisians enerzetik bizin large. Sa proze la, kouma nou sorti la, ena kelke semenn, lanbasader nou'nn koze, nou pe lanse, donk zot pe rantre lindi. Donk, les projets vont enchaîner, parski nou bizin met sifizaman de megawatt sur laliny pou ki nou kapav phase out bann viey masinn e phase out coal à l'aube de 2035. Ou koz LNG la, hein, bann lekip indien la, ki pou fer kwa sa exakteman? Zot pe rantre le 13. Pou fer kwa? Be pou fer bann propozision e pou get bann posibilite ki... Stokaz, pa... Non. Inportasion? Zot pou fer bann propozision avek nou, Indian Oil are coming. Indian Oil also. reprezante devan Indian Oil coming. Parski zot pe vini, nou prefer atann zot propozision, zot proposal pou ki nou kapav kone. C'est quoi le coût de ce projet-là ? Sa ki nou pe fer la, la, depas le miliar, sa. Depas le miliar. 2.2 miliar. Marina, hein, ena bann proze pe vini. Pardon ? Marina, Marina. Wi, wi, Marina pe travay, pa mem dan lame, me mo krwar toulezour nou zwenn e, bon, pa dir kor a kor, me nou pe travay me dan lame. Hein, me dan lame, pe gagn gran koudme avek Marina, nou pe gagn gran koudme avek Marina, e nou gagn gran koudme avek IMO. Hein, le management, the Efficiency Management Office, hein, ke Misie Khalil Elahi, li chairman Marina e li chairman IMO. Hein, nou prefer met li toulede, sapot toulede, parski ena enn ti overlapping, me an mem tan, li bizin donn enn bon koudpous laba. Donk, Marina, li parti prenant dan tou sa ki nou pe fer, dan sa ki tou bann proze enerzi renouvlab, li pe donn so lopinion, li pe donn so input. Donk, nou pe donn sak sa bann institision la, valer ki zot bizin dan sa tranzision energetik. Can the High Commissioner say a few words about the project? Yeah. Well, as the minister said, that this is a project which was part of the joint announcement during the recent very successful state visit of Prime Minister Dr. Ramgoolam. And the fact that we are here for this site visit shows that there is great desire on both countries to quickly implement these outcomes. Now, the announcement was made during the visit on the 11th of September. And to give you a background to this project, this is part of what is the joint enhanced strategic partnership between our two countries, which was finalized and announced during the visit of our Prime Minister, Shri Narendra Modi, in March this year. And as part of that enhanced strategic partnership, we have an energy partnership. The energy partnership is with the intention to ensure that Mauritius meets with its clean and green energy transition plan, and we have been providing assistance in this regard. We have implemented other projects. Very close to this one is the 8 megawatt solar PV farm project in Henrietta. We have also earlier this year, a few months back, handed over electric buses to the state transport undertaking. And the clean green energy partnership is what we intend to take forward through this project. As was mentioned, with the intention of quick follow-up and implementation, the team from NTPC and IOC, they are visiting Mauritius next week. And this is again to give you some background to this. We had a team of experts here, which came earlier this year, and they took a holistic view of the situation here, and they have submitted their report. As part of the report, the recommendations are to move towards such renewable energy projects, and therefore, this project is something which has been finalized at the government-to-government level. This is a G2G partnership to take forward this solar PV project, and as the Honorable Minister mentioned, it will be our intention through our companies to ensure that this project is implemented at the earliest. The possibility of importing oil again from India has been mentioned by the Prime Minister. Where are we with the project? Well, it is under discussion at this point of time. So is it realizable? Well, at this point of time, what I can say is that it is under discussion. Yeah. Thank you. Good. Kan eski bann travo la